Ha'u hakarak hatete katak solusiona problema eis-profesores kontratados 2023, nia sin, nia fatin mak Ministériu Edukasaun. Ne'ebé teste espesiál ba, ne'ebé mak sei prepara ba eis-profesores kontratados 2023, Exelénsia Ministra Edukasaun konsulta ho Primeiru-Ministru, i Primeiru-Ministru iha koñesimentu ba ida-ne'e, ne'ebé espera katak ba profesór sira, ninia be ezijénsia ne'e mai husu atu mai hato'o iha ne'e, i desizaun mak ne'e, espera katak ministériu la haruka sira-nia, sira tenke bá iha Palásiu do Governu. Tanba ministériu haruka sira mai rezolve iha Ministériu Edukasaun, Ministériu Edukasaun nia métodu atu rezolve ne'e mak teste espesiál ba sira. Ne'ebé espera katak, ha'u fiar katak ho tempu ne'ebé sei iha, bele maluk barak, tanba ami mós simu mensajen individuál husi sira, eis-profesores kontratadus sira, katak sira sempre husu bainhira mak loke teste ne'e. Agora, problema balun sei lakohi, ne'e problema indivíduu ka grupu nian, maibé espera ministériu loke, grupu, indivíduu barak, husi maluk sira-ne'e sei tuir ain-fatin ne'ebé mak 200 e tal pessoas ne'ebé hola parte ne'e pasa iha teste bolsa kandidatu profesores iha tinan sira kotuk. Ha'u ida-ne'e.